Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariusz, zapraszam Was na kolejny przewodnik po mapie. Tym razem znajdujemy się w Rumunii. Mapa nazywa się Poganele. Jest to fikcyjna mapa, bardzo przyjemna. Autor, który stworzył tę mapę, nazywa się Andrzej.1. Rozmiar mapy 104,99 MB. Bardzo przyjemnie. Data wydania 20 lipiec 2026 rok. Na wszystkie platformy zostało wydane. No i z mapą ściąga się raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć modów, także nie jest tak źle. Przy takiej rozmiarze mapy jest naprawdę ciekawie. Mapa prezentuje się w ten sposób. No, wygląda obecnie dość okazale, że tak powiem, ale jak oddalimy na maksa, to jest malutka mapka. Brakuje właśnie takich mapek, znaczy brakuje, mały wybór jest jeszcze z takimi małymi mapkami, także mamy kolejną malutką do wyboru, klimatyczną, także mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Jeśli chodzi o rodzaj roślin, to mamy tutaj raz dodatkowe uprawy. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć dodatkowych upraw. Jak na taką małą mapę to jest naprawdę bardzo fajnie przemyślane. Po co więcej, wystarczy jak jest kilka dodatkowych, żeby można było się jakoś zapoznać z uprawami w inny sposób niż standardowy. Dobra, jeśli chodzi o pola, to i teren, od którego zaczynamy na poziomie łatwym, to jest tak. W tym miejscu numer 100 to jest gospodarstwo, 17 tysięcy. No i pole numer 1 to jest 0,3 hektara za 20 tysięcy. Jeśli chodzi o cenę pól, to tutaj mamy, no wychodzi, że hektar będzie około 60 tysięcy. Bo ja nie wiem, czy ja tu znajdę w ogóle coś, co będzie miało, o tutaj jest hektar 15,68, że 6 hektara 38, 0,3 hektara 20 tysięcy, tutaj 0,7 hektara 46 tysięcy, 0,5 hektara 34, tu jest 30, 0,5, 1, 30, 79. No, powiem Wam, te poletka, no, ze względu na to, że ta wielkość nie jest taka, no to gdzieś koło 60 tysięcy za hektar i są rozbite naprawdę małe. Bardzo fajnie będzie tutaj, nie wiem, może sobie wykorzystać ten sprzęt, który jest do ręcznej obróbki pola, gdzie ręcznie obrabiamy pole, mianowicie robimy, nie wiem, orkę albo kultywujemy kultywatorem ręcznym albo coś takiego, także myślę, że ta mapa jest idealna właśnie pod ten sprzęt, który jest dostępny na ModHubie. Dobra, i las jeszcze sprawdzę, jaka cena jest lasu. 55 tysięcy, 0,93 hektara. To jest chyba tylko w jednym miejscu ten las. No tu jest łąka, to jest 15 tysięcy. Tu jest teren taki, który można sobie zagospodarować, coś postawić, jeśli by trzeba było. Także to jest 21 tysięcy. Tutaj chyba jest łąka, mi się wydaje, 25. No i reszta, no to tak jak tutaj widać, jest jedno jeziorko. No i jeszcze jedna łąka za 24 tysiące, tak to same poletka są. Tereny, jak widać, tam gdzie są domy statyczne, nie da się tego kupić. Tu gdzie idzie kolej też nie da się tego kupić. Kolej raczej jest jako dekoracja, pociąg po niej nie jeździ po tych torach. Także tak to się przedstawia. Czy coś tu jeszcze? Chyba już nic. Sobie wrócimy z kolorami. Jeśli chodzi o kalendarz, kalendarz przedstawia się w ten sposób. Dobra, jeśli chodzi o zwierzęta, nie ma żadnych zwierząt na poziomie łatwym. Jeśli chodzi o kontrakty, są dostępne. No tutaj cena tych kontraktów to raczej nie będzie jakaś kolosalnie wysoka. Fabryki, żadnych dostępnych, żadnych posiadanych. No i sprawdźmy, czy są znajdźki, jest ich 25, także tak to się przedstawia. Zaczynamy na przystanku, tradycyjnie. Nie wiem, czemu właśnie te nasze mapy w naszym klimacie słowiańskim zaczynają się właśnie od przystanku zawsze, no ale niech będzie. Przyjeżdżamy na wioskę, prawda? No i wioska, no powiem Wam, jak to pierwszy raz zobaczyłem, to no nie wiem, lata 90. Może troszeczkę wcześniej, ale jakoś tak, 80., 90., no. Tak to fajnie tutaj jest zrobione. Fajny klimat. Właśnie tak się ostatnio zastanawiałem,
dlaczego nie ma właśnie mapy zrobionej, jeśli dużo Polaków gra na tradycyjnych, klasycznych sprzętach. Dlaczego właśnie nie ma wioski zrobionej lub mapy pod tym kątem z tamtych lat? Czy to jest jakiś problem, żeby zrobić? Wszystkie jakie mapy teraz wychodzą, to są takie no, nowe, takie realistyczne. Przypuśćmy, jak na przykład Riot robi mapę, to odzorowuje aktualne miasto. A co by się stało, gdyby się, no nie wiem, troszeczkę pogrzebać w historii, trochę zdjęć wykopać jednej wioski, zrobić taką właśnie wioskę polską, jak kiedyś wyglądało, że bez asfaltu, błotko, jedna droga, kilka domów. Ciekawe, jakby to wyglądało. Ciekawy pomysł w ogóle. Tutaj mamy sklep, tylko teraz tak, bo ja sobie zapomniałem, łobuzowato, włączyć sobie dane informacyjne, żeby było widać, gdzie są. Jest warsztat, jest sklep, fajnie. No, placek jest odpowiedni. Wiadomo, tutaj dużego sprzętu nie będziemy używać, więc tutaj mały bądź średni jak najbardziej, a wyjazd no, będzie odpowiedni, żeby tutaj właśnie to zrobić. Dobra, ja sobie muszę szybciutko teraz w sklepie wziąć sobie jakiś sprzęt do przemieszczenia się. No i nie wiem, czy to wziąć to, czy motor. A, motor sobie wezmę. Niech będzie. O, jest tutaj przy bramie. Także siadamy na motor. I motorem sobie jedziemy, żeby było gance gal. Zaraz jeszcze tylko sprawdzę, czy da się tutaj. Nie da się, no niestety. No szkoda, no to jest takie. Widać, że te nasze mapy już jak chłopaki robią, to starają się, żeby te furtki, te bramy dało się otworzyć i można było to wykorzystać. No. Tutaj akurat jest wersja rumuńska, więc no pewnie jeszcze do tego nie doszli, że dużo ludzi korzysta właśnie z tych bram. No, chciałoby korzystać, może tak to inne. Dobra, pierwszy punkcik to jest skup, tutaj taki sklep lokalny, też tu jakieś prace występują przy sklepie, rozbudowują się. Dobra. Nie no, klimat jest naprawdę bardzo przyjemny. Lubię takie małe mapki, na których można sobie troszeczkę podłubać. Nie trzeba daleko jeździć. Małym sprzętem można się pobawić. Mały sprzęt, który cieszy. Zaraz, ja miałem chyba gdzie indziej skręcić. Aha, nie ma tu jak po rowie sobie pojeździć. I położyć się na motorze. Dobra, młynarz, tynkarz, akrobata. Udało się nawrócić motorem. O rany. Jak tu miałem skręcić w tą drogę tutaj zaraz i jej nie zauważyłem. Jest tutaj. Dobra, idziemy tam w to zabudowanie, które widać na horyzoncie. Mianowicie tam jest opuszczona stacja. No bo jak pociąg tutaj nie jeździ, to moim zdaniem jest opuszczona stacja, ale funkcjonuje jako skup. Więc tu można rzeczy przywozić do skupu. Ok. Może to nawet pociąg jeździ, czort wie, ale nie widać go. Widać, że taki strasznie stromy podjazd jest, ale można objechać, bo jest tam chyba wyjazd. I droga idzie naokoło. Dobra, czyli można lupa sobie zrobić. I tak jak mówiłem, no fajnie właśnie tymi ręcznymi narzędziami sobie tutaj jakieś poletko małe wyrwać i sobie robić. Większe oczywiście małym sprzętem rolniczym. No już tego trochę jest na ModHubie, więc na pewno można będzie sobie coś dobrać, dopasować sobie do swoich potrzeb. Dużo jest właśnie takich małych sprzętów na crossplayera, co właśnie dzięki temu mogą inne osoby na konsolach sobie też pograć właśnie takimi sprzętami. No, ta mapa jest jak najbardziej adekwatna do tego. Strasznie ten motor jeździ. Tu jest punkt widokowy. Tutaj mamy stację paliw, tu sobie zatankujemy sprzęt w tym miejscu, jest postać interaktywna. Tu mamy sklepik, ale nie ma skupu, także to jest tylko czysto dekoracyjne.
Tu mamy handlarza zwierzętami, także kupimy sobie jakieś zwierzątka tutaj, jeśli przyjdzie taka potrzeba. Nie ma możliwości zakupu gnojowicy ani obornika, niestety. No i też oczywiście nie będziemy mogli sobie dorzucić takiej opcji, bo terenu nie będziemy mogli sobie zakupić. Więc jest jak jest. Tu jest kolejny przystanek. Kolejna postać interaktywna. Tak przy drodze poustawiać te postacie interaktywne i one śledzą nas. Fajnie by to wyglądało, trochę może creepy by to wyglądało, jakbyśmy tak jechali wioską i wszyscy się tak nagle odwracali, jak jedziemy. Tak patrzyli. Co to za koleś przyjechał? Czego on chce? Jakiś nowy. Nowy na wsi. Obcy. No. Ale fajnie. Do tego by się nadawali. O, tu jest fajne poletko, ale nie wiem, tu też pewnie nie da się wejść. No, szkoda. Takie poletka na tym ogródku to też fajnie obrobić sobie. Tu jest też małe poletko do zrobienia. No, a my wjeżdżamy na gospodarkę, bo tu już mamy koniec mapy, no. Przejechaliśmy całą mapę bez pośpiechu. Tak przedstawia się nasza farma, miejsce, raczej dom rolnika. Tutaj mamy miejsce do chowania sprzętu. Tutaj mamy silos. Jak go tworzymy, to się ustawi wszystko. Proszę bardzo. Kombajn. Wiadomo, kombajn to by się przydał też inny, nie ten z podstawki. Wiadomo jakie. No, powiem Wam, ciekawie to tu wygląda. Tu trochę sprzętu i traktorek jeden na start. I nic więcej. Przyczepa, tam siewnik jest. Nawet nie ma kultywatora chyba. Czy jest kultywator? Nie, tutaj coś jest, talerzówka. Ok, czyli talerzówka, ale pługu nie ma. W sumie nie trzeba, nie? No, czyli tyle, no. To już od Was zależy, co sobie tutaj zapodacie, ale klimacik jest naprawdę bardzo przyjemny. Zerknijmy sobie jeszcze z trybu budowy, jak mowa się przedstawia, bo to chwila, moment. No, łatwo jest też pola sobie powiększyć, jeśli przyjdzie taka ochota i potrzeba. Tutaj, jak mówiłem, o, tu jest właśnie... A, to tam musimy jechać, bo tu jest ten, dobra. To ja zapomniałem właśnie o tym. Ja tam myślałem, że jest właśnie łąka, a to się okazuje, że coś tam jest. Jedziemy. Tylko muszę znaleźć drogę właśnie, żeby się tam dostać. Ja nie planowałem tam jechać. Jak tam droga w ogóle prowadzi? Muszę zobaczyć czy jest w ogóle gdzieś tu droga. Chyba przy torach jest, dobra. Czyli się muszę wrócić do torów. Trzeba też ostrożnie jeździć, bo te wyboje są tutaj negaśne. I tak, tu chyba zjeździmy sobie. W sumie tutaj dużo dróg nie ma, ale teraz pytanie, czy ja jadąc tędy tam dojadę. Spróbujemy. Tymi polnymi łąkami. No w sumie tu też muszą być jakieś przejazdy, dojazdy, żeby dojechać. O, tu jest fajny teren. Zalany wodą. Ciekawe, czy będzie można pobrać wodę tutaj. Jeśli tak, to będzie mega fajnie. No i droga się tu kończy. Dobra, no nic, to ja w takim razie będę musiał tutaj przez ten burz przejechać. Dobra, jedziemy tu bokiem. Trzeba było pewnie tam dalej prosto jechać, ale zaraz sobie to sprawdzimy. Ale najpierw tutaj sobie podjedziemy. Ok. Czyli ten teren sobie zakupimy. To jest 25 000. Kup. I mamy świnki. O, proszę, ile tutaj świnek pomieści się? 40 sztuk. Także 40 świnek sobie tutaj pomieścimy. Dobra. Zobaczymy teraz, jak pójdzie jazda z powrotem. Tu jest ten plac, który możemy sobie zagospodarować. Coś sobie postawić, jakąś fabryczkę czy coś, żeby coś tam jeszcze produkowało. No w sumie... Jejku. W sumie jak tutaj nie ma krów, no to mleczarni też za bardzo nie, ale jeśli sobie postawimy pastwisko zamiast tych świnek lub
No, to obok można męczarnię od razu postawić, także no, jest potencjał na tej mapie, nie powiem. A, tu jest takie skrzyżowanie i tutaj w dół. Gdzie ja pojadę teraz? Jejku, tu jest... A, znowu się wracam do tego. Niby mało tu jest dróg, ale idzie się zakręcić, jak na pierwszy raz. Dobra, już wiem teraz, jak mam jechać. Jeśli mi natura pozwoli. Tu ja muszę wiedzieć mniej więcej, bo mnie to już tak strasznie irytuje, że chciałbym wiedzieć, jak tu przejechać. Aha, czyli tutaj dojeżdżam do torów i torami i wzdłuż torów w dół. Dobra. Albo do skupu tam jadę, nie? Chyba, tak mi się wydaje. A tam już jest koniec mapy. Dobra. Tryb budowy. Zaraz zobaczymy, jak to... Nie, tutaj jest na koniec mapy, tu się nie da już jechać tam. Dobra, czyli tą drogą nie, a tą trzeba jeździć tu. Okej, dobra. Czyli jest troszeczkę ograniczone, tu takie kółeczko jest zrobione. No, także trochę się oznajmić z drogami, to później już będzie dobrze. Nie jest tak źle. Tutaj trochę tych rozgałęzień, tu jest fajny młyn. O, fajnie ten młyn by było zastąpić młynem od Barcona, który robi mąkę i olej. No i taką produkcję by można było tutaj postawić. Bardzo fajnie będzie pasować do otoczenia. No szkoda, że twórca właśnie nie wykorzystał tego młyna tutaj od Barcona. Fajnie by tutaj siadło. Tu jest drugi taki teren, placek do zabudowy, także można sobie tutaj coś postawić właśnie. Klimat megaśny. Ściągnąć sobie mapę, posprawdzić sobie, jak się czujecie na niej, czy mały sprzęt Was bawi, cieszy, żeby się nim pobawić. Także to już od Was zależy. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, dzięki, że jesteście. Pozdrawiam gorąco. No i na razie. Cześć.